acara perayaan Natal Seksi Perempuan HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru dengan tema Jadi Sia Dalan Na Asing Nama Nasida Mulak Tuluat Nasida Matius 2 ayat 12. Tema Maripe Natalon Ditogingon Dohita Asa Tayuton Panobunobuan Tuhani Udalan Naimbaru. Gabe didok Yesus matu ibana. Au dodalani dohot hasitongan dohot hangoluan. Dangadong nasaha tu amai ia somadite sianau. Aing nama ngolu dohata hidebata. Jala mapar pohon. Jala tumajon. Sianasa podang si dua babat. Jala torus dodiras disiram. Kosa dohotoni. Ring-ring dohot utohoktona. Laos diuhumi dona sinapa. Dohot napi mikir miroha. Umi, diulangi Yesus musai macam mikai nasida. Ni nama Ahudo panondang ni portidion. Tung nasotupa mardalan dinaholong na manuhuton awan. Di ibana dotahe panondang hanguluan. Ahudo kau angguri, hamudo makini. Namian di bagasan au, jala au di bagasan ibana. Imana marpar diohon, godang, aidang tarulahamu agia aha. Anggoso mardongan au. Alai na minum aek silehonoki na sotupa mauas bei rodi saleleng nileleng na. Ai anggo aek silehonoki nama baor sahat rodi hangoluan saleleng nileleng na. Mangerbang doi mana songo bunga-bunga dungi malos. Jala malinu doi bana lao salpu songon halinu naso leleng manahan. Nahwopoi dohamu ale akadongan marhite asti niroani debata pasahatamu madagimuna bahen pelean namangolu nabadia nang hinalamohon ni debata ima hadaulaton ni nama roha. Amin. Jemaat dipersilakan duduk. Hata hahuasi atau kata sambutan naparjolo sian ketua Natal Paropuan Nyonya P. Tumanggur Boru Sihotang napaduahon sian ketua seksi Paropuan Nyonya Situa AKBP Situmorang Boru Damanik. Yang ketiga mewakili Dewan Koinonia Sintua Simamora Boru Saragi. Kami persilakan.
Shalom. Horas. Selamat Advent untuk kita semuanya. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji dan syukur pada Tuhan Yang Maha Esa atas berkat dan ridhonya sehingga kita dapat berkumpul di gereja ini untuk merayakan Natal Paropuan Huria HKBP Pekanbaru. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort beserta jajarannya, yang saya hormati Dewan Koinonia, yang saya hormati pengurus INA Huria HKBP Pekanbaru, yang saya hormati para donatur, yang saya hormati para ibu-ibu semuanya, mulai dari sektor 1 sampai sektor 15, termasuk di dalamnya punguan-punguan KOR. Dan juga yang saya sayangi adalah teman-teman seperjuangan, yaitu panitia Natal. Nah, izinkan saya mengucapkan sepatah dua kata dalam rangka Natal kita ini. Terima kasih untuk semuanya terhadap bantuan moral maupun material sehingga perayaan Natal kita pada sore hari ini dapat berjalan dengan lancar. Adapun kegiatan Natal yang kita buat ada dua macam. Pertama adalah berupa bakti sosial ke lapas tingkat 2 yang ada di Pekanbaru. Kemudian yang kedua adalah perayaan Natal kita malam ini. Lapas wanita dan anak-anak itu ternyata terpisah. Lapas anak-anak itu berada di Muara Fajar, sedangkan lapas kaum wanita itu berada di Goba. Sehingga kami lakukan dua tahap. Tahap pertama yaitu pagi hari, kami berangkat dari komplek gereja jam 8:30 sampai di Muara Fajar. Kegiatan yang kami lakukan di sana itu pertama adalah Natal bersama. Jadi kita bernatal dengan mereka di sana. Yang dipimpin oleh Inang Pendeta Rita Simanjuntak. Kemudian setelah selesai acara Natal, ada pembagian paket Natal yang kita kumpulkan bersama. Jadi kami ke sana itu, panitia ke sana itu adalah mewakili seluruh ibu-ibu yang ada di HKBP Pekanbaru ini. Cuman karena terbatas hanya 15 orang kita yang bisa ke sana, ya dipilihlah. Panitia pun tidak ikut semuanya. Nah, waktu kami mengadakan Natal bersama, mereka sangat serius dan sangat hikmat. Bahkan mereka berliturgi sama dengan kita itu nanti, kemudian juga mereka itu menyanyikan Natal. Terus terang, anak yang ada di sana yang Kristen ada 19 orang, kisaran usia mereka itu antara 16 sampai 19 tahun. Jadi mereka menyanyikan, kita terharu, kami sangat terharu mendengarkan. Mereka itu menyanyikan Selamat Natal Mama dan Papa. Semuanya kita menitiskan air mata. Nah, dalam hal itulah kami mengadakan pengarahan. Ya, begitulah masa lalu, biarlah itu sebagai kenangan. Yang penting nanti kalian lepas dari sini cepat atau lambat kembali ke masyarakat, harus hidup, harus maju, harus bersemangat. Nah, sehingga mereka juga sangat bersemangat. Nah, itulah. Jadi setelah selesai acara Natal, kemudian tadi pembagian paket kita yang sudah kita kumpulkan rame-rame itu, kemudian baru kami pulang. Lalu pada siang harinya juga kami lakukan kegiatan yang sama di LP Wanita. LP Wanita di situ ada 20 orang yang Kristen, umumnya orang Batak semuanya dan orang Nias. Ya, yang memprihatinkan ada satu di situ, dia harus divonis seumur hidup. Karena apa? Membunuh suaminya. Jadi tidak ada harapan sebenarnya. Tapi dengan kedatangan kami di sana itu, mereka juga bisa bernyanyi, juga berliturgi,
tetapi juga menangis. Ya, karena sebagai ibu kami sampaikan di sana, sedangkan kita ibu yang normal berada di rumah dengan ayahnya, agak kewalahan kita menghadapi anak-anak. Apalagi para ibu berada di lembaga. Tapi itulah, nanti kalau sudah kembali ke masyarakat, tolonglah sadar, jangan diulangi lagi. Itu yang kami sampaikan. Nah, seterusnya pembagian paket juga, ya mereka sangat gembira. Dan mereka menyampaikan terima kasih untuk semua ibu yang menyampaikan yang mereka terima. Nah, itu yang kami lakukan dalam bakti sosial Natal. Kemudian yang kedua adalah Natal kita pada sore hari ini. Sebenarnya dipilih tanggal 22 Desember itu bertepatan dengan Hari Ibu. Berarti kita merayakan Natal sekaligus ada dua hal yang harus kita pahami. Ya, Natal udah tahulah kita itu, enggak usah dijelaskan sudah. Tapi saya mau sorot dari segi Hari Ibunya. Nah, mengapa tanggal 22 Desember itu dijadikan Hari Ibu? Itu punya latar belakang. Kita tahu semua di negara kita ini tanggal 28 Oktober 1928 itu adalah Sumpah Pemuda. Pemuda dari seluruh Nusantara berkumpul di sana dan ada pemuda Batak, Yong Batak ada di situ. Nah itu, jadi mungkin dengan Sumpah Pemuda itu para ibu-ibu juga ya ingin dia mengikuti apa yang harus dia buat untuk bangsa dan negara ini. Maka tanggal 22 Desember 1928 ya, ibu-ibu yang berasal dari 30 perkumpulan berkongres di Yogyakarta sebanyak 600 orang. Apa isu yang dibahas? Isu yang dibahas pertama adalah masalah pendidikan perempuan. Yang kedua adalah masalah pernikahan. Yang ketiga adalah masalah perceraian. Karena memang terus terang, ya memang masih di zaman penjajahan itu, wanita itu belum enggak apa-apa artinya, di belakang. Nah itulah mungkin dengan Hari Kartini mungkin masuk ke ibu-ibu itu, lalu mereka itu mengadakan kongres. Nah itulah lahirnya Hari Ibu. Ya, kemudian di kongres yang ketiga baru itu ditetapkan, berarti harus ada Hari Ibu katanya, tahun 1938. Lalu tahun 1959 oleh pemerintah kita lewat Penpres nomor 132 ditetapkan ini menjadi hari nasional yaitu Hari Ibu. Jadi ini bukan main-main ini Hari Ibu ini. Makanya saya katakan saya mau menyoroti dari segi itu. Sehingga kita lihat mungkin kita merasakan yang ke salon tadi pasti banyak. Hampir semua gereja-gereja yang ada di Pekanbaru merayakan hari Natal di Hari Ibu. Nah itulah yang mau saya katakan di sini. Jadi ternyata Hari Ibu itu sangat penting buat negara. Mungkin itu yang diadopsi oleh gereja memang penting. Memang ya kalau kita lihat, kalau ibu yang berkualitas pasti melahirkan anak yang berkualitas. Itu yang harus kita pegang. Jadi jangan kita terlalu mengikuti ya situasi masa yang ini, apalagi dengan iptek yang sekarang. Akhirnya ibu-ibu lupa dengan tugasnya. Bisa di HP ini berjam-jam bahkan berhari-hari. Lupa dengan tanggung jawab mendidik anak-anak. Nah itulah, jadi saya menghimbau lewat Natal kita malam ini, Natal ya pastilah membawa kebersamaan ya. Kita tingkatkanlah peran kita di rumah tangga masing-masing, termasuk di gereja, termasuk kalau sudah itu semuanya bisa kita lakukan, berarti bangsa dan negara sudah ikut merasakannya. Nah mungkin itu saja yang mau saya sampaikan. Nah seperti kata pepatah mengatakan, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah ataupun yang kurang, jangan disimpan di dalam hati. Terutama kami panitia, mungkin banyak kekurangan kami nanti. Tolong dimaafkan. Ya, akhir kata, selamat Natal, selamat Hari Ibu. Terima kasih. Kami undang Inang Ketua Seksi Perempuan Nyonya Sintua AKBP Situmorang Boru Damanik.
Shalom. Salam sejahtera bagi kita semua. Puji dan syukur kita panjatkan atas penyertaan Tuhan Yesus kepada kita semua pada saat ini, hingga kita masih diberikan kekuatan dan sukacita, sehingga kita dapat berkumpul dalam merayakan Natal Seksi Perempuan Huria HKBP Pekanbaru. Yang terhormat, Amang Pendeta Victor Singasilalahi STH MM beserta Inang, yang terhormat Parhalado, dan yang terhormat Koordinator Seksi Perempuan Huria Inang Bibel, dan yang saya kasihi ibu-ibu semua yang hadir pada saat ini. Tema Natal kita, jadi siandala na asing, nama nasida mulak tuluat nasida. Dalam bahasa Indonesia, maka pulanglah mereka ke negeri melalui jalan lain. Dalam perayaan Natal ini, kaum ibu diajak untuk mempunyai semangat baru, jalan yang baru untuk terus melayani dan mengikuti bimbingan Tuhan. Dan kita dibentuk menjadi manusia baru yang supaya lebih peduli dengan sesama dan menjadi ibu yang hebat, kuat dan cerdas dalam setiap aspek kehidupan. Dan saya ucapkan juga terima kasih kepada Panitia Natal yang telah bersusah payah hingga semua kegiatan ini dapat berlangsung dengan baik. Akhir kata, saya ucapkan selamat Hari Ibu untuk kita semua kaum ibu. Untuk itu kita sebagai ibu yang tangguh, ibu yang lebih bijaksana, ibu yang menjadi tiang doa dalam keluarga dan terlebih untuk orang banyak. Terima kasih, salam sejahtera untuk kita semua. Sekali lagi, selamat Hari Ibu untuk kita semua. Selamat Hari Natal 25 Desember 2022 dan menyongsong Tahun Baru 1 Januari 2023. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Terima kasih buat Ketua Seksi Perempuan. Sekarang kami undang mewakili Dewan Koinonia, Sintua Dr. Randus A. Tinambunan Boru Simanung Kalit. Horas. Asatu makasate, kupa 25. Horas Inang. Selamat Natal. Luar biasa. Jadi di hamuna manami nanami sian kategorial odma Natal terakhir, mulai sekolah minggu, remaja na posobulong, ama, lansia, sederon marolopolok mahita. Ina HKBP Pekanbaru Marnatal. Alani parjolo sahali na huhaholangi hami di baga satu hatai. Amanami Padita Resort, Padita Victor Singal Hasilalahi. Songoni dongakku saluhu na amanami nanami Parhalado ni Huriata. Pangulo nagok dohot Parhalado situa. Songoni nang akadewan-dewan sian Marturia. Diakonia, Koinonia. Khusus nahami sian Koinonia. Nama mantapkan patomu-tomuhon parsaoran nasa pikiran, saroha, sapakilalaan ni huriat taon. Atas nama hami natulu situa besta baru 5 juta na sedang di luar kota dohot amang situa MC Mamora. Pasahaton tabe doho selamat hari Natal tuhita saluhuna. Songoni manang dihamuna amanami nanami ruas ni HKBP Pekanbaru. Masalah rohata di bagasan tikion. Songoni ma toktong berkat teknologi digital songonari. Husapa kami ma melalui kesempatan non. Saluhuna ruas ta terlumobi akka inanami na sedang di bagas tabe. Madohoti perayaan Natal punguan ina seksi perempuan ni huriat HKBP Pekanbaruon sai toktong ma di pasu-pasu tuhatai hita di bagasan obason
dina patupahon perayaan Natal di bagasan Obason. Nakpesaboy hita rapak di huriaon, di garejaon, alay anggo padonganion ni Tuhatta di bagas tabi. Di lalarohan nami, say toktong do madongani do mamasumaso Tuhatta. Naparjolo sa hali, huha moleto kami persiapan pakubasyon ni Ketua Panitia ni Natal Inaon, ima inang nyonya Posma Tumanggor, Dr. Anda Erdina Borusi Hotang, tepuk tangan maju tu panitia tahun, nani komadanan ni ina nami Borusi Hotangon. Huberek kami, di luar prediksi nami, luar biasa dok kekompakan ni ina nasalilingon. Jala, nunganakin godang pencerahan di bayan Ketua Panitia Natal tahun mengenai Hari Natalon bersamaan dengan Hari Ibu. Untuk ibu-ibu kami yang tangguh, yang kuat. Nong kuat doh tangguh nama akka ibu tokan dengan pembinaan seminar na binoton ni amang perlindungan marpaung do tahe. Jadi nung alam kuat inani huria Pekanbaruon. Marlaba martua mahita ala di tengah-tengah huria Pekanbaru ini. Macai kompak aka ina na tangguh. Soni manang dohot tu inang, nyonya situa tamrin situmorang inang boru damanik. Nah, makubasi songon ketua pengurus ni punguan inata na periode on. Muliate matoktong di inang, mau hupai itu kami masa dengkat do kerjasama muna lau pahehehon punguan ni inaon salah satu punguan kategorial di huriat tahun. Mula so salah au tu tiki nang ro nang tu hepatana mahamo inangate. Mulia tema saya di pasu-pasu tuhat tama kasaka nauli. Alana sono nak kainang. Luar biasa do hasadaon ni ina Pekanbaruon. Nung sewa paroahon siat tahun nak salpu ketika kita betul-betul masih didera, dibatasi oleh COVID-19, alai hasadaon kekompakan ni ina HKBP Pekanbaru luar biasa do. Termasuk di Natal tahun nak salpu. Jala melodiak ke pertemuan-pertemuan, rapat-rapat na ipatu parison, saya diundang akai naon balas rodo 2. Ido na huber kami. Jala los doho do aka amatai. Mungkin dohot aka pahupuna. Sonari macelas ruanami. Sian parhalado ni huriata. Mengucapkan Tuhamuna inang. Selamat Natal. Selamat Natal inang. Hamudo ina di huriai. Penopang di keluarga, nang di huriat tahun. Teringat doa share lagu ni Bataki nama dokon tang yang ni dainangi. Martua makai nanami si partangiang, tuaka pinoparna, tuaka yanakonna. Molo pe sodison tikion di Natal tahun. Di perjalanan di hutan adao mangaluluyak ke karijonabe namar sikola. Alai anggota ngiang ni akadainang paropuan HKBP Pekanbaruon saya tongdo badongani aka poparamuna. Sia kami perhalado ni huriata Dewan Koinonia pasahaton maulate tuhita saluhuna saya di pasu-pasu tuhatta ma parsaoranon tubuh ma tuhatta di bagasan rohata di pakkateota di ulauta siganupari. Puji Tuhan maulate Horas. Mau lihat tema di amang situa Dr. Nerus A Tinambunan Bor Simanung Khalid na mewakili Dewan Koinonia senari masuk mahita tu acara ibadah. Tabi ma dihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus. Masailas doroha marnida hari burota marparsaura ditongan di joron itu hatta di bagasan bornginon. Dinamar ningot hita di hatu tubuh ni Yesus si paluai. Say sahat manauli dohot nadinggan. Tupakon niya sini rohani di bata. Dinang roh di bata marhite Yesus Kristus manopot kita jolma.
Ganup tao tapes taho do hatutubo ni Jesus. Jala tapatuduho do las ni roha marhite ragam ya kagaba-gaba. Alay naing manian unang holan siya duru tapatuduhon las ni rohata. Alay naing madisadok palanggulmiton ni ngulu. Jakon hamua barita nauli, las ni roha, hadameon si hanguluhonoton. Ay nang tubo do dihamu sa bornginon, di hutan ni si Daud si paluay, ima Kristus Tuhani. Iba na si buwan tua do las ni roha dihamu, na mga pulihamu diragam ni pakilalaan, alani tapuji matuhata, marede hitasian nomor 56 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Alayang goho ale Bethlehem Ebrata, mamet-met hudohon yan yang kotong pola jujuron tua kahuta na maribu-ribu di Juda. Hape siyan hodo haroroan ni nagabi pangkonggomi di Israel. Jala aka haroroan siyan nahinan, siyan aka ari na robi, ro di saleleng nileleng na, di patibul rohak kudo Tuhani. Maria dotoldiku mida debatas paluau, ay ditatap dohai tehoni napusonau. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Mauliate di sobahon roha nami Tuho. Alamarhite pesta parningotan hatutu beni Tuhan Yesus Kristus. Disungguli hodo hami marningot balga ni holong mutu hami jolma. Ai diasi jala didongani ho hami jolma nagok dosaon. Di leon hodo anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsia jala dapotan hangoluan hami. Na mangido mahami nuaing Tuho, pasu-pasu mapesta namion, asa marhitei lamanahan hami makoporsiay ho, jalala margogo hami mamaking ulo nami, papataron holong mi, marhite-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Acara napatuluhon, tabegema kor sian paropuan huria.
Marete Hita, sian nomor 605 ayat 2. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai, imana saur tu debata dimulanai, saluhut namarhite hatai do umbahen nama jadi, tabegema liturgi na parjolo. Oh tahe, portibi, nabohana manuai, buasa gudang na soporsea, na adong debata ate alani ahadon waimi mana natohodo dang adong debata imada alai on majolo molotai dado portibion masai ragam na adong ise musedo na menjadi honiate I do daba dongan, iya debata adong do, iba na do permulaan ni nasana adong. Didok di pangkapon biddu sada ayat 8 songonon. Au do bonana jala au do ujungna. Debata nuaing, debata naung adong hian, doh debata na naing ro, si gonggom saluhutna. Didok audo mulana jala pusuna, parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna. Disi huida ibana, tinggang doau tujolo nitotna, songon naung mate, gabe di apehon ibana ma tangan na siamun tuau, huhut madidok, unak ko mabiar, ai au do parjolo jala parpudi. Jadi adong do HP debata ate atau bohado di bahen debata manopa portibion alana holan mambain sada jabu pe ngaleleng balam mambain portibion dang binoto beleleng ni ida bingung do audisi. Salmen 24 ayat sada 2. Go di jahu bado tano on roh di isina, portibion roh pangisina. Ay ibana do paujak kosa di atasnya aka laut, jala di pahot di atasnya aka batangan. Dungi makuling musema debata, jadi maho hajak kajang di persitongan ni aek, bahen persirangan ni aek tuaek. Jadi di pauli debata mah hajak kajang ni. Asa disirang aek akan ditoru ni hajak kajang, sia naik akan dikijang ni hajak kajang. Gabe majadi masongoni, dungi digoar di batama hajak kajang ni langiti, dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paduahon. Dungi nina debatama di patumbur hon tano ima duhut-duhut dohot suan-suanan na parbuehon boni
Hau akan namar parbuehon boni di tumansai be di tanoon. Gabe menjadi ma songoni. Jadi di patubuhon tanoima duhut-duhut dohot suan-suanan namar parbuehon boni bonina tudos tu masamna dohot hau namar parbuehon bonina di bagasan. Tudos tu masamna. Dungi nunga denggan di ida debata jadi bot maari. Torang maari muse. Ima ari patuluhon. Dungi ni makuling muse ma debata. Jadi mahamu aka panondang di hajak kajang nilaniti bahen persirangan ni arian sian borni. Gabe tanda pabuat titik di padan dohot aka ari dohot aka tahun. Amin. KBGMA liturgi Naparjolo bagian B. Dungi makuling muse madebata jadi mahamu aka panodang ni hajang-hajang ni langiti bahen persirangan ni arian sian bonin gabe tanda pabuat titik ni padan dohot aka ari dohot aka tau. Jala gabe panodang akai dihajak kajang dilangiti. Asa dipatiur tanoon. Dungi majadi ma songoni. Dungi dipauli debatama dua panodang aka nabolon. Panodang nabolon pangguruan ni arian. Dohot panodang namet-met pangguruan ni borngin. Rodi akabitang. Dungi dibahen debata mana sida tu hajang kajang ni langiti asa disondangi tanoon. Jala magonggomi arian dohot borngin. Jala dibahen persirangan ni natiur sian naholong. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot maari torang maari muse ima ari pau paton. Dungi makuling musema debata. Di patubuhon aka aikima gulok-gulok namarhosa aka nama jirir jala namarhabong manang pidong di atas tanoon martonga tonga langit. Dungi ditopa debatama aka deke nabalga dohot nasa namarhosa aka nama jirir di bagasan aek marsibuan masamna rodi nasa pidong aka na marsibuan masamna jadi nunga denggan di ida debata. Dungi di pasu debata manasida ni nama marpinopari mahamu asalam torok jalagohi hamu ma aka aik ni laut. Lam torok ma dohot aka pidong di atas tanoon. Jadi bot ma ari. Torang ma ari muse. Ima ari palimahon. Dungi makuling muse ma debata. Tolema ita topa majolma. Tumiru rupata. Tudos tu pangalohota. Asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit. Dohot aka dorbia, ro disandok tanoon, nasude gulok-gulok, aka namanjirir di atas tanoon. Dungi
dijadion debata Jahobama jolmai sian orbuk ni tanaon jala di uluson tu bagasan bumbungna igungna osaha ngoluani gabe martondima mangolu jolmai dungi dipukul debata Jahobama sadaporlak ni Eden tartukan abin saran jadi tusima dibahen jolma najinanon nai Ido da badongan porsea mahita anggo debatai adong do jala ibana do pargogona so hatu dosani atong unduk jala somba mahita tu debata ta oloima nasa patikna amin. Ikon pujiota do debata ala hasokalona dohot hagogoona na manopa siana so adokian gabe adong tada ni haudalatoni ikon ulahono tama patikna didok debatama tu jolmai dungi di patik debatama jolmai ni nama jadi do panganonmu siana sahau na di bagasan porlakon alai anggo sian hau parbinotoan ninadenggan dohot naroa dang jadi panganonmu ai sadari di pangako siani sai namate doho tabegema liturgi na paduahon Hawa na didok debata do tuho na soja di panganon parbueni hau na di porlakon Dang songoni di dok debata. Ia perbue di hau na di porlakon. Jadi do panganon nami. Alai molo perbue ni hau na di tonga di porlakon. Dang jadi panganon nami. Boha roa molo di pangan hamu? Molo di pangan hami, mate do hami. Olo maho di pauto-oto debata. Di botoho do, mulut pangan bueni hawon, gabe sarupa mahodo debata, pangan mah. Bah, ngamar jea be, ngasai be, buhan mo tahe. Aha donimu ngasega ngamarjea son yang tusan aha hatan indokmu nian ngadian lagi bana be parbue ni hau na ditonga di porlaki HP ngadi orai debata asa unang di pangan parbue ni hawi bah ido HP si hawa doi daga nunga dipangan be parbue ni hawi nunga dilean be tu si Adam aku tahe ngasega be ngamarsa be nunga dialang nunga dipangan si Adam hancur nama buha namai mago namai buha mayate Dopan di debata Adam Didian
ison doao Tuhan, hubegedo suaram di porlaki, gabi mabia rao, ay masemara doao, umbahen martabuniau. Isena paboahon tuho, namar semara iho, datung di pangan ho, sian hau, nahu patikon ni, mangorai panganonmu. Nahupangan do, alay, boru-boru na dilean ni gabi dongaki, ido mangalean tuau, gabi hupangan ma. Buasa songoni, bahenonmu hawa. Ulokido pautoto nau Tuhan. Songonima jolma, sai marsipa bali-balian, sai nai makai songgara sian tanggurungna, alai dang adong na holip sian ado pani Jehovah, hinorhoni pangalau sion ni jolmai tu debata, gabe di debata jolmai, suang songoni nang ulok pangototoi, tabegema na pinasahat ni debata, tabegema liturgi na patuluhon. Ninna debata Jehovah ma tu uloki. Ala di bahen ho songoni gumodang ma toruku tu ho sian tunasa pahampahanan dohot sian tunasa namang gulmit di ladang. Butuham nama tudur hononmu jala orbuk panganonmu saleleng di ngolum. Jala bahenokku ma perpadananmu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna, ibana mangalisaton ulung, gabe pargutonmu tambihulna. Dungi nin nama mandok boru-borui, ganda situtu bahenokku parniahapanmu, saleleng gabe-gabean ho, bernit taunonmu lahu manubuhon anakonmu, sinondukmu nama ihutonomu jala ibana mangarajai ho. Dungi di dogma tusiadam, ala ditangihon ho suara ni jolmam, gabe di pangan ho sian hau na hupatikon nikmat dok, unang pangan siani hona toruku ma tanoon ala ni ho, porsuk ma ahapomu mangaton gogona saliling ngulu. Pantubuhonana mahuhut diho aka duri-duri dohot duhut-duhut namar suga. Aka ito ratani ladangni nama panganonmu. Ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu. Pai mamulak ho gabetano pambuatanmu hian. Ai tano doho jala tutano doho mulak sogot. Dungi di bahet siada ma guarni jolmanai hawa manang hangoluan. Ala ibana inanina sana bangolu. Dungi di pauli debata Jehovah mabobak. Bahen abid ni si Adam dohot jolmanai. Jala dialito tunasida. Dungi nina debata Jehovah ba. Nunga doson sada sian hami si Adam, umboto na denggan dohot narwa. Otpe asa unang didungdukon tangan na mamutikon, huhut sian hau hangoluan, jala dipangan gabe mangolu saleleng nileleng na. Jadi di pabadi debata Jehovah ibana sian porlak Eden,
asa diula tano pabuatan naik. Jadi dilele masih adami, jala di pai pahon aka kerbim, tukan habisaran ni porla ede ni, marpodang si dua baba, merjibur-jibur, asa dijaga dalam tuhau hangoluan. KBGMA vokal grup sian Inahana. Dung madabu jolmai tu dosa, tarida do dingolinu jolmai gijang ni roha. Napati boho diri, manggagap,
ala gogona sadiri ubahena adong di ibana. Diingot hamudo ale akadongan, pangalaho ni akadongata halak Kristen na parjoloi, gog dame, dohot hasadau ni roha donasida, marsigais artanabe, lao di parlehon tu akadongan nanapogos, nuain tahe, tarida dope ngolu sisongoni, Hamoraon, hagabeon, hasangapon, idona rumikot, dingolu, diportibion. Ainina akka parjami taipe, namorado Tuhani. Mamora matutuiba. Tolu motor 4 jam 50 hektar sawit onom box mas bah dang habilangan bei gabe doakana huulah laos jol mana sangat doaun di luar tol dia dope huroa sude gampang sude murah aturo saunari hependo nama katai We tahe dongan ulinai nasibmi mamorahonimu jalamar sangap sian dia do tahei sude mau nai diatusiho nama sai BG napar jolo ala boy hui huto napa dua hon ala diakui hala au jalan apa toluhon ima warna jol masih parnasib doau adong jol mah saya digogoi mangula alai dang adong nasibna bah mago maibana manaon hapogosonai tuaha mamargunai aleha holongan molo mamora jalamar sangap jolma di ngolu portibion alai magoan ibana di ngolu sogot tangihon ma akapodaon Parsurat do di buku 5 Musawalu ayat 12 sahat rodi 15 dohot ayat 17 rodi 10 alu nama dok. Asa unang dumangan ho jala bosuran jala di pauli ho aka bagas nauli diingani ho tole lobum doho biru-birum lam sinur jala gada perak doho sere nadiho gada huhut saluhut nadiho HP lam di pagi jakoroham jala lupa ho tu jahoba de Batam tung ingot maon asa unang dohonomu di bagas roham gogok usadiri dohot huaso ni tangaku mangomo au hamoraun on ikon paingot-ingoton mutahe jahoba de Batam ai ibana do mangalehon gugu tuho mangomo aka artai HP si patalupa dohita
Di podahon ni parpoda ayat 22 dohot ayat 4 namandok. Arga ando bari tanah denggan sian hamoraon godang. Adul do dumenggan roha haholongon sian perak dohot mas. Upani roha haserepon dohot biar mida Jahoba. Ido hamoraon hamuliaon dohot hangoluan. Didok Apostel Paulus tu akan nagijang maroha. Alani rodihon hamuma akan namora di hasianganon. Unang gijang maroha. Unang dihaposi hamoraon nasomiani. Alai dihaposi madebata. Nabuas mangalehon sude na hitahalason. Alai gumudang do asini roha di lehon. Alani do didok. Dia lo debata do akan nagijang roha. Alai di lehon do asini roha tu akan naserep marroha. Unang ma marholong ni roha di hepeng pangalahumuna. Hasabapo kamu mana adong? Iba nasa diri do madok, sadok, naso tadi konokku doho, sandok, naso pasobokku doho. Namo ratutu sangap damangi ibanana puna sude artai nang seret nang perak nang hepeng sude tapu anak kona doa di bait Tuhan Yesus anak kona doa. Nunga rojol mai manopoti dosa, tuadopa ni Jahoba, atong songo dia do alus ni Jahoba tu jol mai, bohado ujungna, tabegema liturgi na palimahon. Ale Jahoba debata, nunga merdosa hami dok pako, naro do hami mangido asesani dosa siana do permu, bupar hatutu jalur topat hami ma. Hami do dosa do pangalasan nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Saya jalo masum bah nang pelian nami. Ale amanami jala di bata nami. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala unang be ingot akadosa nami. Saya urupi mahami. Palua mahami jala sesa madosa nami. Saya jalo masomba nang peleon nami. Ale Tuhan debata, hodo debata pergogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi sadok jolma manusia,
tamas itu dohami onak hukum alani dosa nami. Alai natar sol bagi dohami nuai. Alani i asi maroham dihami. Sai jalo masomba nang pelean nami. Nunga madabu jolma itu bagasan dosa, nunga diuhum debata, atong ahana masih lahononi jolmai. Pos maroham nunga sesa dosam. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai, anggo asing-asingku nasotupam musat sianho. Jala padani hadameoku nasotupa humordit. Songon sitong nama ngolu ahu, tung na solomodo rohaku, midah hamatean ni halak parjahati. Alai, midah hamulak ni parjahati tumadikon dalan nai. Asa mangolu ibana, atong say mulak mahamunu, tumadikon dalan muna aka najahati. Nunga pola hupasisi songon ombun aka pangalausim jala songon ombun manorop aka dosam say mulak maho tuau ayau dosi paluaho say mulak mahamu tuau sianasa rohamuna ndang be paru pikorku bohiku maidahamu ai pardenggan basa doau dang majujur au saleleng lelengna asal ma ditandaho hajahatonmu nati nundalanmu Jehovah debatam. Songonon dohatani Jehovah una koma biar ai au do siluluoko nunga pola hujou goarmu au napunaho humokopita gabe dosa ibana nasotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, mar hite ibana. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor dohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata. Doho taringot tu dosa ni saluhut portibion. Adong do dihita sintuana ni malim nasongoni na hundul di siamun ni habangsani hatongamon di Banua Gijang di bayani tarbain ibana do pangoluhon ro di ujung na akan nasan sandok ro tu debata mar hite ibana na mangolu do ibana tok asa di tangihon nasida. Songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsaki ho au marhitesian akka dosam jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manalesai akka dosam alani hadirioku jala danghu paingot-ingot be akka dosam. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah tung surara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bahenoku songon ita nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Ale anggoho ale jolma
nunga di arsakio au marhite siat aka dosam. Jala nunga di lojaio au marhite siat aka hajahaton. Alai ahu tutu au sandiri manalesai aka pangalaosim. Tapuji matuhata marende mahita buku ende nomor 510 sada ayat 2 rapta ende honma. Didok Jahoba au sadiri manelese aka pangalosiom au sadiri manesa dosam ahado dipatupa Jahoba lau manesa dosata tabegi liturgi na paonopon. Idama narodo aka ari sogot ninna Jahoba patidangokuma di sidaut sada tumbur na tigor na bangkit raja jalana pistar jala hajonjongon nama uhum dohot hatigoran di tanoi. Idama suruaku asa dipadiri dalan di jolokku dungi topu maro tumopot yorona Tuhan na niluluan muna doho suruan ni perpadanan na hinalungon muna idama na Roma ibana nina Jahoba jebaut. Jala papungok kuma pasi-pasi ni pungwaki sian saluh luat hambolongon nasidai. Jala aduon ni nasida mulak tu panjampalan nasidai. Asa mato ok muse nasida. Jala au patidang di nasida sada parmahan asa ibana marmahan nasida ima naposoku ibana ma marmahan nasida jala ibana gabe parmahan di nasida. Di aka arina dapotan tua majuda jala Israel marsonang-sonang di inganana jala odo goarna dohonon nihala Jahoba parpitorata. Idama gabe-gabean mas sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Jadi songgop ma tu ibana tondi ni Jahoba tondi ni habisuhon dohot hapistaran tondi ni panuturion dohot hagogoon tondi ni parbinotoan dohot biar maradok penjahoba. Jala saluhut bangso houm dohot halak parpakuling maragam-ragam marasomba tu ibana ro di saleleng-leleng nado par marentaona nasotupa musat sian ibana harajauna pe nasotupa
pesando. Maria ria situtu maho ale boru Sion, marolopolok maho ale boru Jerusalem. Ida ma naroma rajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsihundul, di halo de doho di anak ni, halo de ina-ina. Patu ginjang matohang muna hamu ale aka harbangan, jala patu ginjang mahamu ale aka pitu sianarobi, asa bongot ni raja ni Hamulioni. Ise ulaning ibana raja ni Hamulioni, ima Jehovah Zebaot, ibana do raja ni Hamulioni. Saud do na pinarbaga-baga ni Jehovah, gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, ima anak sasada nasian amai, gog asini roha dohot hasitongan, tabegema liturgi na papituhon. Dungi, Roma ujui paretasian Kaisar Agustus, ikon suraton nasa jolma di gonggomana, pamilangan parjolo mai, uju di gonggomai si Kirenius Tano Siria, jala borhat masa sudena, asa di surat ganup tubonani pinasana, borhat manang si Joseph, nasian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, namargoar Bethlehem. Alana sian peparan jala margani si Daud ibana, pasuraton dirina, rabdohot si Maria oronai, naung gabe-gabean. Jadi, dina di sini nasida gok maari ni hangoluana. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhosma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang nadina di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida, jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani matu nasida, unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do huboan tuhamu, parsauliani sandok bangsoi, ai nang tubuh do dihamu, saborginon, di hutani si Daud si paluai, ima Kristus Yesus Tuhani, onma partinandaan dihamu, poso-poso do dapoton muna, nabi norhos peak di panggagatani. Jala topu maadong dongani suru-suruani, torop akka parangan perbanua gijang, dipuji nasida do debata mandok, hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, diaka jolma halomoani. Jala dinalawi akka suru-suruani, sian nasida do pak gijang, masih pandohan ma akka parmahani, beta mahita tu Bethlehem, taida mana masaon, na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatok ma nasida lahotusi, gabe jupangsa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi, na peak di panggagatane. Asa dung diiday, dibaritahon nasida ma boa-boa, naung dihatahon tu nasida taringot tu danakye. Jadi sude nau begesa longang
siala nahinatahon nasida aka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doa ka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sudena nabi nege jala nani ida nasida. Songo naung dihatahon ni sudena jadi dung dapot ari pawaluhoni asa tarsunat ibana. Gabe dibahin maguarna Yesus. Naung digoaran par disurugoihian. Andorang so dibortian dope. Songon natar surat di bagasan patik ni Tuhani, nasa bawa buah baju ni inana hadohoan ni Tuhanido goaron. Jadi dia bing si Simeon ma poso-posoi dipuji ma debata ninna ma paluaonmu manuaeng ale raja. Naposomon di bagasan dame, songon nani dokmi, ainunga di ida mataku, haluaon nasian hoi. Na pinaradem di jolon di bangso sudena, bahen panondang sumendangi aka parbegu, bahen hasangapon ni Israel bangsomi. Jadi longang maroha ni amana dohot inana umbege hatanai na taringot tu poso-posoi jala di pasu-pasu si Simeon ma nasida laos ninama mandok si Maria inanai na pina jonjong doon bahen partinggangan dohot parheheon di torop sian Israel jala bahen tanda nahonagaga. Asa dung dipasiding nasida laut honma. Iombar tu binatik nai tu Tuhani. Mulak manasida tu Galilea tu Nasaret huta nasidai. Ia dak danaki lama godang do lamar gogo huhut maroha situtu. Laos didongani asi ni rohani debata ibana. Penyalaan lilin upang idohami tu amang parjamita amang pendeta Victor singal hasilalahi STHMM 2 Dewan Koinonia amang Sintua M Simamora Boru Saragi napatuluhon koordinator seksi perempuan Inang Bibil Pro Mas Rio Sinaga napaupaton ketua seksi perempuan Nyonya Sintua AKBP Situmorang Boru Damanik Ketua Natal Perempuan Nyonya P. Tumanggor Boru Sihotang, mewakili Punguan Kor Inang Sintua RR Boru Siregar, mewakili Perempuan Huria Opung Joseph Boru Panjaitan. Jemaat kami undang untuk berdiri.
do bintang di sini di bor ini do tubuh si palua di Panggagatan di Betlehem Portibion jangan golongan marida sonda itu matai Kita angkat lilin lebih tinggi lagi. Jemaat kami undang untuk duduk kembali. Si palua na pinarbaga ni debata ima Jesus Kristus nu ngarobetu portibion laho paluahon jolma sian dosa atong ahado dipatupa Jesus Kristus laho paluhon jolma sian dosa tabegema liturgi na pawaluhon. Alani pangalosionta ibana tartulang. Binahen ni hajahotonta ibana mabugang. Ampe tu ibana pinsang-pinsang parhiteon ni hasonanganta. Jala binahon ni bugangna malumita hilala.
tipasipal do ibana, say manaon-naon do anggo ibana, dang manang makuling pamanganna, songon biru-biru do ibana na ditogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom marado puncolma, si gusting ibana, tung naso dibuka do pamanganna. Rab dohot halak parjahat hian tanomonna di lehot. HP rab dohot halak namora ibana dung mate. Alana so adong naso uhum diulah. Jaladang adong sipa oto-oto di bagasan pamangan. Alai di halo mohon Jehovah do parsipalna mangai sahid. Ia dung dilehon hosana bahen pilihan perdengganan. Idaon nama boni jala pagajangon nama ari-arina. Jala majadi ma lomoni rohani Jehovah marhite-hite tanganna. Dung malua rohana sian halo jaom. Idaon nama napasabam rohana. Torok mahalak pitoran ni napasongakun ni tigori marhite-hite parbitonanna jala persaonan ma hajahaton nasidai. Ayondo di patupa debata humokop hita gabe dosa ibana naso tumanda dosa asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibana dilehot do dirina alani dosata asa diroro hita sian hasiangan na jahaton mangyuton rohani debata amata. Di porsan ibana do dosata di bagasan dagingna tuhawi asa malua hita sian dosa gabe mangolu di hati gorani. Hinorhon ni bugang naido gabe malung hita ibana do pardengan pasayon akka dosata alain dada holan dosata tung doho do dosa ni sandok portibion. Alani do didok di Yohanes 3 ayat 16 Allah berfirman ay songonon do holong ni rohani debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa una mago ganup na porsia di ibana asa hangoluan nasa leleng-leleng na di ibana. Hamu akadongan di doktu hatta Yesus Roma hamu tuau hamu akana loja jalan asorat asa hupasonang hamu jakan hamu ma augaku marguru ma hamu tuau aina labo doau jalan aserep maroha asa dapotan hasonangan tundimuna. Amin. Ale Tuhan, mau lihat marohan nami Tuho, alau oloho tu tonga-tonga nami, nang pe di bagasan hagolapo kami, roho mabuan hati uron, di ngolu nami, asa di hami ngolu namarhai baruon nasiako, tabegema liturgi na pasiahon. Ah, aku pe tu bagasan tanganmu, ma hupasahat sude pandelean, dohot nahinirim ni rohaku. Urupi hami memakai pikiran nami, sinadongan nami menandaho, songonina akka dongan nami. Dohot maau ale Tuhan, tatap dohot maau, lehon hatuawon las rohaku naeng, neng pujioku hot, toktong si pangolu tondiku. Ale Immanuel, tubuh maho di rohakon, topot ma awon, bahen ma aw sonang toktong, jalo ma awon, jala urupi toktong mangaradoti hatami, saleleng aw mangulu. Huha holongi ho Yesus, hodo ale-aleku,
jala goarmu na boloni, toktong do bujiaku, jalo maon, jala urupi toktong mangaradoti, hatami, saleleng au mangolu. O Yesus Tuhan nami, nangro tu tanaon, tu pardangolan nami di hasianganon, asima roham, saitogu ton dinami tu hasangapon mi, asarap hami dohotho. O Raja nasangap na bolon, buhut marmulia, nagapejol madoho humokop sude manusia, hodototong humokop saleleng ningoluku, hutundalhon naroa, jalehon diau gogo mangiutoko. O hamu akadongaku, mangihuton parasi rohaon ni Tuhani, nunga di palua Tuhani hita, baen mamarsi haholongan hita, akka namarsi haholongan di bagasan Tuhatai. Alani hamu akka haholongan, masih haholongan mahita, aisian debatado haholongane, jala gadup namar holong ni roha, imanaung tubuh sian debata, jala ditadado debata. Jala hudogma Tuhamu, sipa sidingondo pangalaho naso maroha holong, pangose-ose, panihas-nihasi, naso umboto mangorong, pamuruk-muruk, naso marholong ni rohani nadenggan. Ai halak naso marholong ni roha, ido naso tumada debata. Alai haholongan debata, alanunga jumolo ibana maka holongi hita. Amin. Nunga tubuh tuhata di tonga-tongata, tutuma ibana tubuh turohata, marhite hatana nausaha tuhitabe, alani patu dota soba ibana, asa gabe parjabar heta, di hatu tubuna, doho di hangoluan sogod, tabege maliturgi napa sapuluhon. Ai songonondo holong ni roha ni debata di portibiot, polado anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan nasaleleng-leleng na di ibana. Dung ini na Yesus ama mangulasi nasida, haporsiai hamuma nasinuru ni debata, ima ulaon lomo ni rohana. Ai behana ma, ai soporsiana deba, tung terbahena sida na soporsia ima, manegai haburjoni debata, si haposani. Magodo akai muse, alai toktong domian anggoho, laho buruk doi saluhutna, songon ulos, songon sape-sape balunon moi sude, gabe mubama, alai anggoho, laos tong doho, dang mansohot aka taon mi. Alai na dumenggando di halonguton nasida, ima na di banua gijangi, di baheni, dang di hailahon debata nasida, naulo do ibana guaron debata nasida, ay nunga di pauli di nasida sadahuta. Jadi didot Yesus mamadok ibana,
ala di daho au ubahen na gabe porsea ho. Mertua ma akan na porsea atik peso di ida. Ai rohaido porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ai didok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Ale akadongan di pangidoro hakku huhut hutangiak kon nasida tu debata anggiat malua. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tu asini roha hajonjongan neta nueng dalan haporseon jala tapar hatua do dirita marningon asangapon ni debata na itahirimi. Alai lumobi siani dope ai tahalasod do nang aka haporsuhon ala taboto di horho kaporsuhon ido habegeton ni roha jala di horhon habegeton ni roha ido hatawon jala hatawon ido makorhon pakirimon amin. Tabegema vokal grup sian ina para hari Kamis.
Tabegema liturgi na pasapuluhon bagian B. Mandok moliate mahamu di Jehoba, ai pardengan basa do ibana. Airo di salenan do asini rohana. Dohonon ma Israel matongon, airo di salelena do asini rohana. Ende hananangko, idama, puji ma Jehoba, sudehamu ale na poso ni Jehoba. Hamu ale akana jonjong di bagasni Jehoba ganu porgin. Paherbang hamu ma tanganmu na tuhaba diawan. Jala puji hamu na Jehoba. Jehoba do perwaku dohot endekku. Jadi gabe hatuaku ibana. Suara nyolop-olop dohot atuaon marsaringan di undung-undung di aka partigor siamun ni Jehoba do siab sibahen amonangan. Timbul situtu do siamun ni Jehoba, siamun ni Jehoba do sibahen hamunangan. Dang tagamon mate au, saina mangolu doa ahu. Asahu pajojor aka pambahen ni Jehoba. Nunga gogo tutu di pisang Jehoba ahu, alai dang tungtu hamatean ahu di pasahat. Ukap hamu ma nadiahu aka bahal ni hati goran, asa dibongoti aka laho mamuji Jehoba. Ondo bakal ni bahal ni Jehoba, bongoton ni aka partigor doi sogot. Martua ma akan na mengaradoti uhum na toktong patupaon hati goran. Saya ingot mahau ale Jehoba hombar tu halolomo di bangsom. Saya tikir mau marhite-hite hatuan mi. Mandok maluliate mau diho, ala naong di alusiho au. Jala menjadi hatuaku. Batu naong binolokoni aka pande bagas, ima jadi batu parsuhi. Sian Jehoba doi masa, halongangan doi anggo di matata. Aryodo na jinadjihon ni Jehoba, marolopolop jala marlasni roha mahita disi. Ia ale Jehoba, sai manupak maho. Ia ale Jehoba, sai homa namambahen manjadi. Pinasupasu manaro marhite-hite goarni Jehoba. Kupasu-pasu hami mahamu akan asian bagas ni Jehoba. Jehoba do debata jala ibana manodangi hita. Tabato kamu ma aka pelean pestai sahatro di aka taduk nilanggatan. Hodo debataku jadi hodo pujioku. Ale debataku sai hodo patibuloku. Madok moliate mahamu di Jehoba. Ai pardenggan basa do ibana. Ai ro di saleleng-leleng na do asini rohanai. Ale tondiku puji ma Jehoba, pujioku ma Jehoba, saleleng au mangolu, sa endehoku do debataku, saleleng adong do pe au. Tamado pujiota debata ala naung tubuh Yesus na patupa hangolota jalanunga dilehon ibana na tau parjabarata
Tabegema liturgi napa 10 sadahon bagian A. Puji ma Jahoba hamu ale aka nania siana. Jala endehon hamu ma barita ni habadiaon nai. Aito kindo panombo ni rimasna. Alai saleleng mangolu do ianggo asi ni rohana. Botari nai sorang partangison HP manogot nai masa parolop-olopon. Dongani hamu au pasangapon Jahoba. Rap mahita patumbulhon goarnai. Hulului do Jahoba. Jala dia lusiau. Jala di palua au sian aka hagogotaku sudena. Pesalmen 47 ayat 7 rodisia. Sai endehon hamuma debata, sai endehon hamuma rajatai, endehon hamuma tutu. Ai debata do raja niliat portibion, endehon hamuma ende sipodaon. Debata do mangarajai akka parbegu, hundul do debata di atas habangsa habadion nai. Puji ma Jehovah ale tondiku, jalanasa rohaku, di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehovah ale tondiku, jala unang tung halupahon denggani basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pamalum do sam aksahit musudena. Asan dada na hurangan hamu di nasaragam ni basa-basa ni debata, na maima-ima nama hamu di hapapatar ni Tuhata Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamu ro di ujung, gabe sohasurahan di ari ni Tuhata Yesus Kristusi. Sada Korintus sada ayat sia sahat 10. Haposan do debata naong manjau hamu tu persauran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon guarni Tuhata Yesus Kristus asasahata hamu saluhutna unang maadong perbolatan di hamu hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Jadi diarahom manasida tu bagas ditamue ima managot nai borhat maibana rap dohot nasida dohot ma debas sian akadongana sian jope mandongani ibana marsogot nai muse sahat ma nasida tu kasarea alai nunga mai mahian si Cornelius jala nunga di papungu akadongana samarga dohot aka ale-alena nasumolhot. Na adong sian mulana na hubegi hami na ni ida ni mata nami na hupano noti hami jala na jinama ni tangan nami taringo Tuhata hango duani naung gabe patardo hango duani nunga huida hami gabe huhatidakon hami hanguluan nasa leleng ni leleng nai naungadong hian diadopan ni amai gabe di papatar tuhami. Ida hamuma godang ni haholongan na binasa basahon ni amai tu kita. Ai targoar do hita aka anak ni debata. Jala akai do hita tutu. Dibaheni dang ditanda portibion hita. Ai dang ditanda anggo ibana. Hamu aka haholongan anak ni debata do hita nuain. Jala dang nupe di papatar manang nagabi aha hita sogot. Alai taboto do anggodung patar ibana gabi sumamma hitatu ibana ai idaota do rupana sadiri. Amin.
Haroro ni Yesus Kristus tu portibion, ima papataron holong ni debata di hita jolma, alani i tamado hita ikon mamangarangehon holong itu dong ata jolma pe, lumobi maradopon debata, tabegema liturgi pasapuluh sadahon bagian B. Molo hujaha jala hurimangido nani dok ni Johannes tolu ayat 10 onomi. Hu sol solido rohaku marningot angka pambahenanhu nahurangi ai jojot dosul hu haulongi debata nang donganhu. Jala maus doa utahe tung jojot situtudo au manadik hon Tuhan alani ulaonku nama ragami. Namambain au dang tama jongjong di adopan ni Tuhani. Unang songoni odongan, unang gabe tubuh padeleat di dirim, adi daharoroni Yesus tu portibion, indang laho manguhumi akapar dosa dope. Alai lau palua hondo tahe umbahen naro. Songon hatuaon nama nondangi rohata, nabolomi jala iba namian di bagasan dirita. Ulaon hasitong ado parbuini hati roni, ay patardo luhuna di adopan ni debata akan nataula. Molo tapatupa na dinggan dingoluta, gabi jol mahasian jala halomoan mahita. Ay hata ni debata mian di rohata. Ay di dodo, molo mian dohita di bagasan debata, sitong mahita si seana. Di surat Natuhuria Galatia di bidu 5 ayat 22 di dok, holong dohot las ni roha, dame nang lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatomanon. Bohado nungaju pangi di ngoluta, masai tabodo pandohani, alai molo taida do pernguluanon, tung maol do situ tujupang, dang tarida di akapar sauran si ganupari. Tutudo na didokmi dongan, pamereng aku pe haru dihuriai sandiri pe jot-jot dang jupang. Ima antarani ruas tu ruas, pangula tu dongan na pangula, dohot pangula tu ruas. Ala makarikoton dirina sandiri so mamarohahon donganna, molo au do mamereng-mereng majolo. Ba dongan, unang gabi tarlalap ho, holang pikiranmu sabing di pangasaon ho. Tarjauh dohita songon halak Kristen, asa parsidohot, lau mangulaon hatana di ngulut taon. Jala tapuka mai sia dirita parjolo. Unang tapai mai mahalak mambain tuhita, ikon tamulai mai sia dirita. Rodo tu hatai ganupari marhite-hite hatana manopot hita. Ganupari do debata marsuara tu hita tambait di dok. O tano, tangion mahata ni Jahoba. Di doktor di ido tuaka parpangkaponi, asa ditangihon namar pinggol ma nani dokon nai. Tuaka huria. Atong tajakon ma si palua, jala tapa husor-husor ma tu rohata. Di rohata songon si Maria. Ia si Maria di peok dohata isudena, jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Ondo nanaeng dohonon di pistata di bornginon, manang di dia pehita jala BHP rumang ni parnguluota di nguluta di portibion, tung hatani Tuhanido si piapota nagawe hagogoon di hita dohot manorangi rohata. Adi dok parpesalmenido, hatamido sulu-sulu di patu, jala hatiuron di dalakku, taulahon mah hatani Tuhani, unang holan panangi sambing. Molo songonido, buasa holan nadenggan di bagasar rohata, sambing taulahon, hape dakta boto sitong nii, manang hombar i tuhata ni debata. Alai yang gona porsiai tunglas do rohana mangendehon endeon lomo ni roham o Tuhan
naik patupaokku do parangekku hupadenggan asa hupasangap ho ulos hati gorani lehon maritondikon. Tajakon matuhatai marhite hadungaon akan natar podom dang diboton namasa parselan manang parmaran taboto do na maut do sibolusi mangalului si botonena rodo ibana tubang sata tu keluargata parsahutata huriata bangsota lau manangyay hasadauta alanai dungo mahita ay didok tuhata do dungo mahamu jala martangiang asa unang bogot tu pangunjunan. Amin. Tajakon masih paluai mardongan pakirimon sudedo hita adong be cita-cita jala tahirim do asa jupangi alai tasulikit marohatan waeng tu dia hita makirim jolma nadumangol do hita nina apostel Paulus moloholan naditano ondo na tahirim atong marasni roha mahita makirim marbenget ni roha ma dihaporsuhon jala jugulhon ma martangiang tabegema liturgi na pasapuluduahon. Tajakon ma si paluai mardongan panghirimon. Sudedo hita adong be cita-citana jala tahirim do asa jupangi. Alai tasaulikit ma rohata nuaeng tu dia hita mahirim. Jolma na dumangol do hita nina apostel Paulus. Moloholan dina ditanoon dona hita tahirim. Atong marlas ni rohama hita makirim. Marbenget ni rohama dihapor suhon jala jugul martangiang. Tajakon masih paluai di bagasan haserepon ni roha. Ibana pe di patutoru do dirina jala disolukon rupani hatoban di rumari dirina sian hasangapon nahian laho paluahi ita ima sitiruota didok Tuhan Yesus si paruondo ganup na patimbo dirina alai si patimbo ondo na pauron dirina dohot manang isi na naeng sangap ima gabe pangoloi didonganna. Rajani hadameon do tuhatai dipangido do asamardame dohot ngoluta didok Tuhan Yesus martua do si bahendame ai goaran do nasida anak ni debata ima si hangoluhonota dungi didok barita nauli do muse rikoti hamuma asamardame hamu tusaluhut halak Uhud badia anggosoi dang idaota Tuhani. Dipangidodo asa mangolu di bagasan pangoloyon hita. Ai pangalaon do pak debatai do dosa. Didok apostel Jakobus do olui hamuma debata alo hamuma si bolisi. Dungi maporus maibana sian hamu. Tasukun marohata sahat rodi dia ma pangoloyota ai didok do muse sadarion na binegemuna soarana unang papir hamuna rohamuna songon nasida natakkangi diari pangujunani dihanguluani ai hona uhum doi.
molo marpesta Natal hita di Bornginon, namarningo do hita di haroroni Yesus padua halihon. Silahonota doro hatta mamikiri sotum tarlalap hita di ngolut taon. Ai di dokdo di panguk kaponi, magira maauro, tio mana diho, unang adong mabuat tupalmi. Nama kirim dohita diupa si jalota sugut. 2 do setengah mota. Ima hangoluan saliling nililingna, manang hamatean saliling nililingna. Aha masih bahinota. Marsihohot mahita lau makaposi ibana. Manahan mahita ro di ujung lahu makatidakon haporseotai. Didokdo. Tianon ni namonangido saluhutna. Jala debatana ibana gabi anakku. Tuhan oluan saleleng neleng nado akan nama jakot Yesus gabe Tuhan jala si palua di ibana. Ima akan naung sinesa dosana ai dohonon nama Roma hamu akan napinasu pasuni damang tean hamu maharajoni nong pinature di hamu sian hahoja ni tanoon dope. Aha dona masa di hangoluan saleleng-leleng nai akan naim baru do di sisude. Ai apusan ni de batama nasa ilu-ilu sian mata nasida. Nasodung ni idani mata, nasodung binegeni pinggol. Nasodung hehe di bagasan rohani jolma. Ido di parade de bata di akan nama kaholongi ibana. Suara ni ende puji-pujian namandok. Haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan de batata. Naung manggonggomi saluhutna. Tuho doau jou-jou ale Jahoba. Jala tu Jahoba doau marhu raja. Sai tangihon maau ale Jahoba, jala asiroham nidaau. Sai homa sipar tupak diau ale Jahoba, asa pujion ni hamulia onto dikuho, dang marpasadian. Sai pujion kudoho ale Jahoba debataku saleleng-lelengna. Haleluya, mandok malarte mahamu di Jahoba, aina basa do ibana, airo di saleleng-lelengna do asini rohanai. Dung ise matuk makatahon aka gogoon ni Jahoba, patu begehon baritanai sudena, martua ma akan nama ngarodoti uhum natotong patu pahon hati goran. Amen. Tapuji matu hata, marhite ende puji-pujian buku ende nomor 47 ayat sada rapta ende honma. Manondo
prahmen penabur boni. Cek. Halo tes 1 2 ya. Omma sadasian upama nabinahen ni Tuhan Yesus. Laho patorakon taringot harajauna. Tapai hutihut ma pragmen na berjudul Turi-turian ni Panabur. Tahe dengan donya nitaburhon bonion alai inganan hadabuanna marasing-asing do tu sude halak do di lehon de bata hatai alai tukon ikon marasing-asing do pangalahon ni jolmai manjakon hatani de batai alai nak pesongoni tabur honot kudo bonion nak pemardongan ilu-ilu au ikon hujugul hondo manabur hon bonion nak pepiga betahon atubu huoloi peloja asal madapotan hangoluan jolmai ida hamuma adong do boni ina madabu tudalan sopola leleng pitor dialang pidong do dang nanggo sanga tubu tahe boni nung ngapitor mago. Ido tutu au pe songonido molo songon natabo ubege jamita di garejai sonakian do rohaku ale olan si satok kini do muse sumandot niantu rohaki jala pitor Roma sonangan di Portibion mangela-ela au pitor tergiur, terpengaruh. Jala pitor hulu paon do sude naungu jahai. Tahe, so tubu dope hatani Tuhani di rohaku, nungau tundalhon Tuhani. Daga, dangol na itahe, jol mana songo boni na madabu tu dalaniate. Adong do muse boni na madabu tu tano na tungil na marbatu-batu. Tu budonian alaidang dengan marurat jala holan ro lasniari pitor malos jala mate doi songonau mai hubege do hatani Tuhani ringgas do marminggu ringgas do tu partangyangan matangi yang pe olo do lobi tulu hali sadari alai sudenai dang mambahen gabi lama godang mandang lam tubuh hapor siaoki ayah hama atong si pata holan si paula-ula manang holan formalitas tambing doi gabe tudos ma songon apa ida-ida bohiku di joloni kaca cerminon alai sudena hurang diri diriku dang kupature kubege donian hatani Tuhani alai dak kuhangoluhon patut mahape di bahen si Elfrida Harder mabahen sada ede di buku ede tai nama dok tardi di donasida ringgas donia marminggu be marupa hadaulato donasida sude alai dang digolom Tuhanna songo dia do muse pangalahoni boni na madabu turabba bolahonate tu dunia boni alai marpepeng jala habit di bahen akarabarabai gabi mate do boni ala talu di bahen akarabba bolahi
dakolanau na songonon. Unang margabu samu, torop do na songonawon. Hutangi hon jala watu siluhatani Tuhani. Rajin doa marminggu, rajin pertanyaan. Alai moloroha molon, roa katha tanah rotu iba, ditambah sahid, ditambah sudeak arsani roha narose keluarga. Akada dana naso mangoloi poda, dang be mari lapatan hatami Tuhan na watu si, dang rajim biau martangia, dang rajim biau marminggu. Mari suang do Tuhan hatami na watu si. Alai Tuhan, usaha do parangeku hobar tu hatami Tuhan. Dang margo ko biau Tuhan, di mana kasude harsak naro tunguluku Tuhan. Dang margo ko biau Tuhan, dang margo ko biau Tuhan, dersa ningoluku. Alai salpo bulan 2 tahun margati-gati sudah masalah ni parnguluku. Ima tutu jojo dohita songon pangalahu ni boni na madabu turab babolahi taludo di bahe kasusaan ni ngolu alai ikon hehe dohita ikon margogo dohita ikon monang dohita iko songon boni na madabu tutano na marnapuod dohita tubu denggan marparbue na denggan tugu uratna dang olo talu jala makamonakon haporsiaonna. Songon hau di topi batang ni aek maau, marparbue di tikina, bulung nape dang olo malos. Hubolus dotong aka hasusaan, rodo aka sai tuau,
alai margogo jala monang au di bahen tu haki. Ala hatana do nahubayan gabe gogo do senjataku di nama molus ngolu nagok hasusa anon. Alai anggo Tuhani do gabe do ngata isebe alota. Roma hamu tuau, hamu akan aloja dohot na sorat, hupasonang pehamu, unang hamu mabiar, au dodonganmu, sude hamu, Roma tuson, asarap marolop-olop hita diinganan hasonangani, sude hamu, nagabe akasi parmonang. Amen. Tapuji Tuhata Marende Mahita Bukoende nomor 226 ayat sada Raptaende Honma.
Dami ni batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amanginang luar biasa do perayaan Natalon. Molo hitung tikina 2 jam 50 menit mak. Jadi ima durasi ni Natalon. Molo naking marihiti liturgi dohot sude prahmen dohot edi puji-pujian 2 jam 50 menit. Tabama jamita musai 2 jam berarti 4 jam 50 menit. Dalam manginang. Asa lasdoro hata namodok-odok dan modok-odok be. Amanginang sia sude wea na masuk tuau disadarion di hari ibuon Mother Day huwa masada jala omma ucapan selamat hari ibu tu sudiha wake dan nami dison namar Natal di Borginon jala sekaligus 22 Desember ima ditetopon gabe hari ibu Mother Day saperti bion jalan hebat orang inang ketua anak itu hita sonom mamang inang ibu kau selalu mendengarkan apapun yang aku katakan bahkan kau mengerti apa yang tidak aku ucapkan. Ibu, kau selalu mendengarkan apapun yang aku katakan. Bahkan kau mengerti apa yang tidak aku ucapkan. Terima kasih Ibu. I love you. Aku mencintaimu. Selamat Hari Ibu mak di Hamwaka inanami dison. Sudah maju akama madokon. Selamat Hari Ibu sudah ama dohot akka yanakon. Sada 2 toluya. Nang dohot perempuan madokon. Sudah akka yanakon mak dohot ama sahali naik. Sada 2 toluya. Jong-jong jual muat dokon. Berjong-jong. Sada 2 toluya sambil jong-jong. Naso jong-jong na subur juru tina tanah. Ima penghormatan nami nang. Ima penghormatan nami. Tuhamu akena nami di son. Di hari ibu on las marohamu. Au do. Ada 1000 kebohongan pada ibu. Ada 1000 kebohongan pada ibu. Mulai suku anak, kalau ditanya anak, udah makan mak? Alus ni inata madok. Alus ni ibu madok. Jawaban ibu mengatakan, aku lagi kenyang. Alilong doy haubere ginata. Imana busura mangalang bakso. Anak konna male-male. Anggoy dang ibu be. Ibu-ibu manay. Itulah ibu. Luar biasa memang seorang ibu. Alanima manginang di perayaan Natal dia pala bodarion adong marasingon sian perayaan Natal ni ama bigari na salpu awdak kuboto nang adong idia maparasikan ne berek kamu
marasing do natal ni inaon do natal ni ama. Idi ma para singan de berek kamu. Hah? Molo natal ni ama akka mama natal nina kaya itu dangi. Para singan na manginang nahuberek kami molo natal ni ama rodo akkaina. Ale molo natal ni akkaina rodo tong akkaama ale dang pola gokro. Las marohamu amang di borgi don dihamu akkamanami las marohamu naroma mereng natal ni inaon ala uli-uli akka inaon nuaing jarang de berek kamu songonon akka inaon bagak ayaw nakindakutan debe ay poso-poso hubereng natwari natalan siya ubereng omakku buru sida butar amang songon anak buru omakkon narwaku las marohamu inang songonom mahamu terus. Asa tarsonggo anon amang maberek kamu. Memang budayaon, budaya kerapianon perlu do tajaga. Au sehudodo, sadari dia lah bataki. Olodo sipa tata heda, tata rohani bamarnida. Sidok buru na bema. Buasa ay holad dapot ay terus berduli ho biki bersihan. Haulion di molo songono terus samu ipos barohamu amak inang anggwa kamata betahma dijabu. Hola paida idahamu. Ido baik kodok naking songono mahamu terus. Amaginang hatai debata memanggo hilas nirohata di Natalon ima di Matius 2:12 di dok songonon dungi Roma tonani debata marhidi siad ni pinasida unang pola mulak betu mo si Rodis jadi siad dalam na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Jadi sia dalam na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Gudang doa kana marlas diroha diptiki pesta Natal songonon. Marlas diroha do para salon ditiki Natal songonon. Jadi tayang di parsalo dibutahamu denang ale Tuhan Natal matorus. Ala martabba mapacarianna. Las marohana marlas niroha do par catering marlas niroha do fashion ala molonata latong bitorino do tong nuansa apa kita ini tong nuansa violet omatong natuari nuansa merah akalan sia omatong akka ama dasi warna merah, baju warna botar, surau berjamita, urok dui, hari Minggu pakai otong, songonom maho mar Minggu terus, surau berjamita. Marhite kadua tanak kinginang, madok, dadaholan para salon na marlas niroha, dadahola parketing na marlas niroha, dadahola fashion na marlas niroha. Ale dohot do akka ianak kondak danak paropuan na di penjara marlas di roha marhite seksi paropuan HKBP pakabaruon marlas di roha nasida haroroli akka ina di tonga-tonga nasida mamereng nasida di penjara
manopot nasida jalara marnatal mangedehon sonang ni borgin nai ujuro Jesusi. Semua bersuka cita. Sude marlas di roha. Sude marolop-olop. Jala amanginang sebenarnya ido Natal. Natal adalah kepedulian. Natal adalah empati. Natal tidak hanya simpati amanginang. Dan inilah sebenarnya kehidupan orang percaya. Tidak hanya simpati. Dadahola maddo asiro hate. Kasihania tidak. Tapi harus sampai ke tingkat yang empati. Ke tingkat peduli. Jala ido na niulahon ni. Saksi perempuan rap dohot panitia Natal di tonga-tongan ihuriata. Las rohakku inang. Hola naswa belas rohakku. Pitor huiwo do ceramani das latip. Ya dibigi hamui. Saya orang Bugis ini matong. Aleu terjemah ma tu hila naking niro ninang naking. Lawau tu gereja gudang perempuan di halak Batak. Lawau tu pesta gudang perempuan di halak Batak. Lau tu mall gudang perempuan di halak Batak. Lau tu penjara tong do gudang perempuan di halak Batak. Itu tadi loh. Itu kan? Ido mungkin pergumulata. Ido pergumulata di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alani amang. Jamita na mangulu don. So tung mangalo-alo hamu tu akainata. So selesai huk kamu. Iya kan? Benar enggak Inang? Benar kan? Dia bunuh suaminya loh. Au seudo-do. Isi do naritik ima halak na mangalo inata. Mangalo perempuan. Itu orang gila kan namanya. Aritik atoko inata pialohoin. Jadi unang mangalo lo au nuaing molo mangamu inang ijabu dang olo mangalo martangiang do mangalo pitangan ali Tuhan pasojo epe ninatakon itu jang. Dan mereka bertobat sendiri. Jadi memang molo sialo perempuan non bertobat sendiri don. Ale molo yalo perempuan tambah menjadi do perempuan non. Aidak taralo perempuan maul do mangaloi. Alani akan mangalo perempuan bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Nah itu do honok kubah. Lo masuk ni palo sabu terus. Nasida barbete-bete terus. Ai molo barbete-bete nasida. Molo habis kamu senai di parnipion dape tong do barbete-bete akenatan non. Jadi lakukanlah itu. Saya salut amanginang, saya salut kepada panitia seksi perempuan. Kalau saya lihat di program perempuan ada dua kegiatan tahun depan. Pertama adalah suatu peduli kasih ke hepata. Tadi Koido dia sudah sebutkan Mang Tidambunan. Dan yang kedua adalah peduli kasih ke Parhutan Bibelbro di Sinasak. Ini aksi kepedulian daripada gereja kita. Amanginang gereja yang hidup. Huria namangolu, ima huria ketika dia keluar dari dirinya. Inilah gereja yang hidup. Huria namangolu, ima molo-olo imana haruar siat dirina. Huria namangolu ketika dia katakan selesai tentang dirinya. Tidak hanya memikirkan dirinya. Tapi dia boleh keluar dan boleh menjadi berkat. Saya ikut mendoakan itu Inang Ketua. Kalau Inang suruh cari dadanya juga saya siap untuk cari itu. Ale mo do kamu do manur baju seragam nami join na horas mapundang ulawi. Tapi untuk itu saya siap. Kalau aksi peduli kasih ini, saya bersyukur amang Inang, ketiga amang sitinjak, amang pendeta, saya mau bantu juga aksi sosial kita dan
Saya katakan ke Manang Tinja, Kamang, kalau boleh ikutlah warga sekitar kita. Dan luar biasa, kita tugaskan beliau untuk mencari yang kekurangan di sekitar warga ini. Ada 20 orang dan kita serahkan. Dan itulah gereja. Kepedulian itu sangat perlu. Alani dua manginang marhitit tema Natal sadarion. Saya tidak mau bicara tentang banyak orang majus, karena saya percaya amanginang tahu, mengerti tentang orang majus. Tapi saya mau bicara sebenarnya apa yang mau dikatakan oleh firman Tuhan. Bohado hita olo berubah. Songon halak majusi, dia mau berubah. Moloro ibana siat timur, laho manoba Yesus di Bethlehem. Tapi dia mau balik, dia mau pulang ke Persia, tidak dari timur lagi. Tapi Allah katakan, kamu harus dari barat. Jadi siat dalam naasing nama nasida mulak tuluak nasida. Ini perlu perubahan. Perubahan itu tidak gampang, berubah tidak gampang. Perubahan itu memakan korban amanginang. Tidak ada perubahan tanpa memakan korban. Pasti mau tidak mau sebenarnya kita harus berubah. Kalau kita tidak mau berubah amanginang, maka ingat perubahan akan melindas kita. Kita harus berubah. Orang percaya harus berubah. Kita harus bertransformasi dalam hidup ini. Kita harus berubah dalam pelayanan. Kalau tidak, kita akan ditinggalkan. Alanima, tahun 2020 kepada Inang Bibel saya katakan, saya rindu Inang Bibel. Tahun 2023, kalau PHD tidak hanya kumpulan kor, tapi saya rindu tahun 2023 yang PHD sudah paropuan adong dihagai pakabaruon. Isedo paropuan imana marumur 30 tahun tu gincang. Itu aturan peraturan HKBP, tidak persoalan dia sudah kawin, dia sudah menikah atau tidak menikah. Tapi saya merindukan itu. Maka kita tidak hanya melayani kumpulan kor, tapi kita melayani paropuan HKBP Pekanbaru. Itu saya rindukan. Alani posdoro hakku moloretahamu songodon mar natalon 2020 amang inang yakit doau rohita mar PHD pinomat inang PHD gabungan di Simahita rap mar PHD. Alani mamarhite hata ni debata sedarion. 5 menit ke depan saya akan amenkan jamita ini. Baru kita akan bernyanyi di doa ibuku. Oh doamu? Oke, kita akan nyanyi bersama. Adong madua hal na yang berengokku. Para jolo sahali amanginang. Jala omma na naing buanot tabo halta. Semangat kerinduhan laho pajupang marsoba doho Tuhan Yesus. Ima semangata. Semangat kerinduan di halak majusi laho pajupang doho Tuhan Yesus. Ima nagabe semangat niak kaina laho pajupang doho Tuhan Yesus. Manang maol borat godang pesitaonon paru kilon. Nakingan yang tangisau mabigi inangisi do naking nek kuber udak dawot tu naking natangisi do daw na barid do nagudakon naking inang si buru si hobing dora sia suara ne hera buru hobing do wi aneng tangis mo bigi made itu atetekku amang tahe manang bohabe pergumulanmu adong do ngambado sonon maka tatay kami buasa inataw gudang romar minggu sia namata isudi gereja ido songonon dakwoto to manangdang ala ugudang doa mang padita inata na tertika batin sia namata inna ada tahu lah aku itu
Jadi bahasa songon ini ku bahwa jebatan ado pengaduan na dan adong nasing. Di tu debata di mana mengadualuin na. Hidup baik gudang marminggu akai natain na. Manang bohape ale torusuk kamu mai marhaborusan marsigatung tuado bani debata manang hape nama sa di tonga-tonga ninggulu tahun. Ido editai dakyari dok di doa Bapakku namaku disebut alai dok di doa na Ano nang egois setuk kamu? Mana hodok songoni, tongbek kamu songoni. Tagati maju kata-kata naik. Di doa ibuku namaku disebut, di doa Bapakku dengar ada nama. Oke, kita sama-sama menyanyikan ya nang? Boleh? Boleh ya? Kita sama-sama menyanyikan. Boleh? Aman kita sama-sama ya, Eka. Di doa ibuku. Waktuku masih kecil, gembira dan senang, tiada dukaku kenal, tak kunjung mengerang di sore hari nan sepi, ibuku berteduh, sujud berdoa, ku dengar namaku disebut. Semua katakan di doa ibuku. Di doa ibuku namaku disebut. Di doa Bapakku dengar. Di doa Bapakku dengar nama ibuku disebut. Seringlah kini ku kenang. Seringlah kini ku kenang. Di masa yang berat. Di masa yang berat. Dikala hidup mendesak. Dikala hidup mendesak. Dan nyaring ku sesat. Dan nyaris ku sesat. Melintas gambar ibuku. Melintas gambar ibuku. Sewaktu bertelut. Kembali sayupku dengar. Kembali sayupku dengar. Namaku disebut. Namaku Di doa ibuku. Di doa ibuku namaku disebut. Di doa Bapakku dengar. Nama ibuku disebut. Akana suarong bena tua-tuana naung marujungolu. Sekarang dia telah pergi ke rumah yang senang, namun kasihnya padaku selalu ku kelak di sana kami pun Kelak di sana kami pun bersama bertelut bersama bertelut memuji Tuhan yang dengar. Memuji Tuhan yang Namaku disebut. Namaku Di doa ibuku. disebut. Di doa ibuku
di doa aku dengar ada nama. Sekali lagi di doa ibuku, di doa ibuku namaku di doa ibuku, ibuku dengar ada namaku disebut. Lagu Batak mengatakan, Tangiang nidai nangi, semua tentang doa ibu. Alani inang, gawe si Tangiang mahamu. Na marhaposan, marhaporusan, tua doa pada debata. Turuk bukon maju hutu kita. Bersama dengan Tuhan ada jalan keluar. Bersama dengan Tuhan ada jalan keluar dari segala persoalan hidup kita. Ketika inang menderita, ketika inang bergumul, ketika inang marsak, marsitaonan, marukil, bertelutlah, martangiang ma, lopi matangamu. Karena bersama dengan Tuhan ada jalan keluar. Jadi mulak mana sia dalan na asing. Itu jalan keluar yang Tuhan beri. Asa unang diboto si Herodes, di dia Yesus nasorangi, si palua nasorangi. Ala sakap ni si Herodes dang laho marsobba doho Yesus. Alai mamunu Yesus. Jalan abar puri sahali. Teladan na di batu duhon ni halak majusi. Marsobba do ibana tu Yesus. Jala di pasah nasida do pilihan na Tuhan Yesus. Inang tapasah mapilihat tanah muli tu adoban di bata. Dadaholan arta pilihat. Alai pakkuba Sion. Parange dadingkan pilihan dui pilihan nama ngulu dui tua dopan ni debata bisa dilewat debata do petik gitu kita tapasah mapilihat tanah muli tua dopan debata. Persembahkanlah hidupmu sebagai persembahan yang kudus dan berkenan kepada Tuhan. Pilih mainang pilihanmu dirim ngulum pakubasium tutuhani ima pasahat peliam. Mulai hari Minggu olah saat tu garejon unang biarong biak kenat tamar sihat maka tahata di gereja olah saat di garejon akenat tasik mamangalopit tangan tangihom maswara ni Tuhani. Molu adong nama dokon ida bereng cuida na tuitan inata siadune ala si batu barui sipo bege suara di Tuhani imado inangda ta mulai masungoni sebero bagi kita untuk lebih baik semu bagi kita tudengganna hidup inilah kesempatan pakailah itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Partang yang mahita. Mulia tema Tuhan, disungguli kodo kami marhiti hatam. Di pesta Natal, nani hasuhutun yakkay na namin ison saksi perempuan. Di tonga-tonga ni huriam hagai pepakan baruon. Songon halak majusi mahami Tuhan di kerinduan di semangat lahu pajupang dohoto marasobara dohot tuho ali Tuhan songoni mahami nangakai nami lison manotong manasida masihol lahu pajupang dohoto di bagasa tangiang
Membuat sude na pojot di bagasa roha do pikiranna. Membuat sude poparanna di bagasa tangyangna tua dopamu nabadiai. Disungguli hodo hami. Rap do hoto andong do solusi. Nanggudang si taonom paru kilon nami. Ido hoa borsiai hami Tuhan. Manang bohape. Si taonon paru kilon nami, paru kilon niya kaina nami di son. Hodo nama botoi. Alai hatahom matuai kanai nami di son. Di bagasakko adong do solusi na dumenggan. Asa marsigo hot tami marsoba tu ado pamu na badiai. Pargugui makai na nami di sot Tuhan. Marhubas di tonga-tonga ni keluarga. Marhubas di tonga-tonga ni huriam. Ajari mana sida mamaketiki di tonga-tonga ni nguluna. Ape hom matangamu da badi mamasu-masu nasida. Mamasu-masu sude mo parana keluargana. Muladong na marsak ni tikio Tuhan buak marsak ni rohai. Asa sonang rohana nasida no mula siap bagas corong. Pasu-pasu mahami naro ni tikion. Kaamanami rabdo sude mo paran yakena nami. Mauliate madiko Tuhan. Lasma rohanami. Amin. Tapasahak ma peliata 2 hali na parjolo tu ina parupuan ni huriata na paduahon tu huria. Mare dehita sian nomor 22 ayat sada ayat 2 dohot ayat 4. Oh,
Tatangiak ko mabelian na tapasahat tuwa doon ni bata tabauduk bemarohat tamartangiang mahita. Ali ni bata ama namin na di banuagi jang hodo haruan ni salugut sileo lehon na denggan dohon na sa ulibasa na moliutus. Hupasahatay masya na lihom mitu kami pilihan na mituho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho para siya kami pilihan on. Padibun harajaw mo ritong atongan ni huriyam dohot di bortibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tudlim. Assalamu tadahami kurang ni sileo-lehom itu kami. Assalam girgir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak magita mangidohon tangiang hatopatai. Alea manami na di banua gijang. Say binar badia maguarmu. Say romaha rajonmu. Sesaut mula-mula roham di banotohon usongon di banua gijang. Lehom matuhami seronangoluan siap hari. Sesama dosa nami songon pada sanami. Ido sedong namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangato. Aihodo na punahara jawa. Dohot hagogo. Rodi hasangapon saleleng nileleng na. Bulak mahamu di bagasan nami dohot las di roha jalo hamu apa-apa nama tadi bata. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot para saoran ditod di berbadia ma. Namadongani mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Horas, selamat Advent, selamat menyambut Natal, selamat menyambut tahun baru. Tuhan tahu madongan yang masuk-masuk kita saluhutna. Cek 1, 2, 3. Halo tes 1, 2. Ya. Lagi persiapan sesi konsumsi ta. Adong sada hiburan. Nanang bonoton yaka. Paropua di huriata. Pinasaha ma partikian. Musik. Andong may nang marpoto inang, adong dope hiburan ni buton ya kainata. Musik. Nanti nang kita berfoto. Kami mohonkan untuk semua ibu-ibu, silakan duduk kembali ke tempat duduknya. Kami himbau untuk semua ibu-ibu kembali ke tempat duduknya karena acara akan kita lanjutkan. Dia di kamu nama. Masuk aja, nggak apa-apa Nang. Masuk aja Nang, langsung.
Nanti penukaran uangnya ada di sebelah kanan ya Inang ya. Untuk pemberian makanan diminta pada duduk ya Inang. Kalau tidak makanannya tidak bisa didistribusikan. Duduk dulu ya Inang ya. Hudul majohita saluhu na inang. Unang adong na jongjong benang da hudul majohita. Targay akay nata na di juloon. Siap-siap Claudia menyumbangkan sebuah lagu sebelum kita makan bersama. Lanjut jom musiki. Musik. Kami beritahukan kepada adik-adik kami beritahukan kepada adik-adik kami, ada waktunya kita menyerahkan bunga ke ibu kita, jadi jangan diserahkan sekarang. Buat adik-adik kami, penyerahan bunga nanti ada waktunya setelah vokal solo. Terima kasih. Tes.
persiapan sesi konsumsi ngabuha bersiap-siap. Ya, menunggu persiapan kita berikan dulu satu waktu lagu untuk adik kita Claudia. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says. Cek. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Cek. Untuk seksi konsumsi segera memberikan makanannya. Seksi konsumsi. Because of Christmas Day. While shepherds watch their flocks by night, they see a bright new shining star. And then they hear a choir sings, the music seems to come from afar. Heart now hear the angels sing, a new King's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Heart now hear the angels sing, a new King's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Amang Guru Huria. Iya, dihamu nama nami nanami asa marsipangano kita hudul mahita sude di bangku tabe.
Unang adok kita na jongjong holan seksi konsumsi ma. Na jongjong laho mabagi si panganota di bagasa Bornginon. Tua mangguru huria, Roma hamuamang, lau manangyakon si panganota. Buah sesi konsumsi? Siap? Iya, pinasah. Belum? Iya, langsung dibagi deh nang. Hudul dohita di bangku tabe. Sude makana jongjong, hudul bema. Mabe sesi konsumsi? Iya, pinasahat mo. Mando. Dia muna aka nang amang sudina ita tapa hohoma martayang maita. Gola seniro ado nguru nami di Bornginon na pinatupam di hami ali Tuhan di tongani bagas joro na pinarbadiamon di nama kalason pesta Natal nani hasuhuton ni sude ina ruas ni huriam HKBP Pekanbaru nunga takasali Tuhan panidengon nami di holong ni roham di hami di deko hamuluan pasu-pasu maritihite haluan nami sian dosa ali Tuhan barita nauli nang saur tunga-tunga nami gabe panodang hati uromay di ngulu nami di madalani aka ari-ari di ngulu nami terlebih di ngulu ni aka ina nami di tunga-tunga ni keluarga nama nunggu-nunggu aka yanakon asa darion ima hari ibu asa buwe lam hiras rohana sida tutu nang di tonga-tonga ni keluarga udah sida-sida pari. Ali Tuhan ramoti mahami nang di bagasan Bornginon nang sudi ruas ni huriam. Di syariah kodo si panganon do sinumon. Naing parsadion nami ali Tuhan simolo ma pasu-pasu. Asa gabe pasu-pasu guguh hahi paso di ngulu nami. Sesama dosa nami pangonosan nami nagudangi. Mari hiti Kristus Yesus Tuhan siokot si palohami. Jalo matang yang nami unali Tuhan. Amin. Selamat selamat mangan. Aka panitia parpudi majo dainangda. Akan atorok majo talehon. Mama
Cek. Perhatian kepada Amang dan Inang yang ada di ruangan gereja untuk tidak makan di dalam gereja. Terima kasih. Kembali kami himbau untuk tidak makan di dalam gereja. Terima kasih. Semua gambar diri kecil bersih belum ternoda. Penuh kasih. Teringat semua cerita orang tentang riwayatku. Mereka diriku selalu dimanja. Mereka diriku selalu ditimbang. Nada-nada yang indah selalu terurai darinya. Tangisan nakal dari bibirku takkan jadi deritanya. Tangan halus dan suci telah mengangkat tubuh ini. Jiwa, raga, dan seluruh hidup rela Dia berikan. Mereka diriku selalu dimanja. Mereka diriku selalu ditimbang. Oh Bunda ada dan tiada dirimu kan selalu ada di dalam hatiku. Terima kasih untuk kau Mama. Kasih-Mu takkan pernah bisa kami balaskan. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat
perempuan, mari berfoto bersama. Semua perempuan, kita foto bersama. Feliz Navidad, prospere anno y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospere anno y felicidad. Ayo semua panitia Natal, sesi perempuan, foto bersama. Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospere anno y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospere anno y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish Semua panitia Natal supaya tinggal. for my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero anno felicidad. Feliz Navidad.